Señór ho señora sira, serimónia solene graduasaun ba dala 13, Dili Institute of Technology, tinan 2020 ho tema: Ho promosaun profesionál iha tinan 2020, hamutuk ho graduasaun lisensiadu no Master of Business Administration, DIT reafirma nia kompromisu ba kualidade ensinu no investigasaun sientífika hodi prepara an ba programa doutoramentu. Ladies and gentlemen, good morning and welcome to Dili Convention Center. The graduates procession, accompanied by the song Foin-sa'e Timoroan, Young Timorese. Ladies and gentlemen, the theme of the graduation ceremony for this year is, with a professorial promotion in 2020, along with the conferring of Bachelor and Master of Business Administration degrees, DIT reaffirms its commitment to quality in teaching and research as it prepares to offer doctorate programs. The entrance of the Academic Council for the 13th graduation ceremony of Dili Institute of Technology. Based on Timorese tradition, the bedai will open the way for the procession of the Academic Council. Entrada Senadu Akadémiku. Senadu Akadémiku Dili Institute of Technology iha serimónia graduasaun ida ohin sei konstitui husi Dekanu Eskola Superiór Enjeñaria no Siénsias, Profesór Doutór Peregrinus Dae Sigata'a. Dekanu Eskola Estudus Petrolíferus, Profesór Marcelino Freitas Naikoso, mestradu iha Jestaun. Dekana Eskola Superiór Jestaun no Komérsiu, Profesora Doutora Belandia Graciana. Dekanu Eskola Superiór Turizmu no Ospitalidade, Profesór Agustinus Nahak Seran, mestradu iha Turizmu. Diretór Eskola Pós-Graduasaun Master of Business Administration, Profesór Doutór Salustiano dos Reis Piedade. Pró-Reitór Planu no Kooperasaun Esterna, Profesór Justino da Silva, mestradu iha Língua no Kultura Portugés. Pró-Reitór Asuntu Akadémiku, Profesór Vital Nascimento Barreto, mestradu iha Jestaun. Profesór Doutór João Câncio Freitas. Profesora Doutora Catarina Williams van Klinken. Magnífiku Reitór, Profesór Doutór Álvaro Menezes Amaral. Tuir lisan Timor nian, tebe dai sei loke dalan hodi simu Senadu Akadémiku. Ita hotu hamriik. Inu Nasionál. The national anthem. Pátria, Pátria. Ita hotu sei hamriik nafatin. Orasaun dirije husi Amu Reverendu Kapelaun de'it, Amu Ruben. Lia husi livru Sabedoria. Ha'u hamulak hodi husu matenek. Ha'u hetan duni matenek. Ha'u harohan, matenek nia roman tun duni mai ha'u. Ha'u hakarak matenek liu fali kaer ue ukun ema. Sukat matenek ho rikusoin rai-klaran, ha'u haree rikusoin la foin folin buat ida. Ha'u la sukat matenek ho fatuk murak manek liu iha rai-klaran. Basá, sukat ho matenek murak mean hanesan rai-henek uitoan. Iha matenek oin, murak mutin hanesan tahu. Ha'u hadomi matenek liu isin-di'ak no oin furak. Ha'u hakarak matenek liu loron nia roman. Basá, matenek nia roman la lakon. Rikusoin hotu mai to'o ha'u hamutuk ho matenek. Husi matenek nia liman tun to'o mai ha'u rahun-di'ak oioin. Lia Maksoin. Mai ita harohan. Aman Maromak, ami obrigadu ba Ita-Boot, tan liafuan ohin rona husi Ita-Boot, hatudu dalan ba hetan matenek ne'ebé loos. Obrigadu ba prezensa estudante ne'ebé remata sira-nia estudu iha DIT no hetan graduasaun. Obrigadu ba sira-nia laran-luak, ba sira-nia domin, ba sira-nia badinas, no espesiál obrigadu ba sira-nia aman-inan ne'ebé fó apoiu ba sira atu bele hetan buat ne'ebé sira buka. Na'i Jesus, tulun nafatin joven sira ne'ebé ohin remata sira-nia estudu, atu ho matenek ne'ebé loos, sempre la'o tuir Ita-nia dalan, no bele hetan rahun di'ak rohan-laek. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu nia naran. Amen. Obrigadu, halo favór tuur hikas fali. Abertura reuniaun estraordináriu Senadu Akadémiku husi Magnífiku Reitór. The formal opening of the extraordinary meeting of Academic Council by the Honorable Rector. Ho Na'i Maromak nia bensaun, Na'in Feto Nossa Senhora da Graça, padroeira Dili Institute of Technology nia mahon, no Civitas Akadémika tomak nia naran, ho agradese wa'in ba matebian sira ne'ebé devota nia vida tomak hodi ita hetan liberdade hodi halo kriatividade no inovasaun. Ha'u, Álvaro Menezes, Reitór no Prezidente Senadu Akadémiku Dili Institute of Technology, ohin loron 29 fulan Outubru tinan 2020, loke reuniaun estraordináriu Senadu Akadémiku DIT, ho ajenda graduasaun solene ba graduadus tinan 2020. Deklara serimónia ne'e ofisialmente loke. Primeira parte. Serimónia aprezentasaun no promosaun profesór katedrátiku. Alokusaun promosaun profesoriál. Notes on promotion to full professorship by Senior Lecturer Dr. João Canso Freitas. Magnífiku Reitór, membrus Senadu Akadémiku, distintus dignitárius, komunidade akadémika, ilustres konvidadus, señora no señór sira. Onra ida ba Dili Institute of Technology enkuantu institutu universitáriu iha Timor-Leste, hodi marka iha nia istória pela primeira vez promosaun nia kuadru ida ba kategoria profesoriál iha ámbitu rejime karreira universitária. Nu'udar founding rector no profesór sénior iha Dili Institute of Technology, onra no prazér boot ida mai ha'u atu aprezenta iha sesaun solene ida-ne'e alokusaun ba promosaun profesora doutora Catarina Williams van Klingen nian ba kategoria profesora katedrátika. Permite ha'u atu konfesa sai mós razaun seluk, aleinde inkumbénsia senioridade, ne'ebé talvés egoísta uitoan. Ha'u-nia hakaran atu la husik liu oportunidade ida-ne'e sein presta publikamente ha'u-nia modesta omenajen ba profesora doutora Catarina ba nia promosaun profesoriál iha loron ida ohin. Serimónia solene ne'ebé marka ho promosaun profesoriál ba primeira vez, sai parte fundamentál ba Dili Institute of Technology nia dezenvolvimentu institusionál, enkuantu instituisaun akadémika ensinu superiór iha Timor-Leste, hodi atribui eskalaun akadémika ne'ebé aas liu iha mundu akadémiku ba nia pesoál dosente ida. Ne'e rezultadu husi servisu boot, tenasidade, realizasaun no konkista akadémika signifikativa oioin ne'ebé Profesora Doutora Catarina Williams van Klinken investe ona durante nia servisu iha Dili Institute of Technology dezde 2004. Hanesan instituisaun ensinu superiór, misaun universitária Dili Institute of Technology nian mak dezenvolvimentu kapitál umanu, kriasaun kapitál intelektuál, no kontribuisaun ativa ba progresu sosiedade nian ne'ebé institutu ida-ne'e insere ba. Nune'e, kumpre mai ha'u atu kontestualiza no haroman asembleia tomak ida-ne'e iha okaziaun ida ohin, aspetu sira moris nian, no liuliu dezempeñu Profesora Doutora Catarina Williams van Klinken nian, nomeadamente iha Sentru Línguas DIT, ne'ebé merese partikulár destake. Ha'u hahú alokusaun ida-ne'e ho breves notas biográfikas kona-ba pesoa Profesora Doutora Catarina Williams van Klinken nian. Doutora Catarina Williams van Klinken moris iha Olanda iha 1961. Liu tinan 3, nia pai ho mãe, Arie ho Anneke van Klinken, muda husi Olanda ba iha Brisbane, Austrália. Sira-nia oan na'in-neen boot hotu iha ne'ebá. Catarina foti Linguístika no Informátika iha University of Queensland. Nia gradua iha 1985 ho First Class Honours, hodi manán medalla universidade nian. Durante tinan 9 nia laran, nia halo servisu oioin iha área informátika. Iha tempu ne'ebá mós, nia kaben ho Señór Rob Williams, peskizadór agrikultura nian, nune'e sira na'in-rua muda ba distritu. Iha 1993, maski hela kilómetru 300 husi Canberra, Catarina deside foti doutoramentu kona-ba linguístika iha Australian National University, hodi halo peskiza kona-ba Tetun Terik iha Bitung, provínsia Nusa Tenggara Timur, Repúblika Indonézia. Nia remata doutoramentu no gradua iha 1998. Iha Janeiru 1999, Catarina ho nia la'en-kaben, Rob, buka dalan atu muda mai Timor-Leste. Durante períodu konsulta populár, Catarina servisu ho UNAMET iha Suai, foufoun iha Beto 1, depois iha Taroman. Hotu tiha nia hahú estuda Tetun Dili. No iha 2002, servisu hamutuk ho UNDP hodi prepara glosáriu no halo tradusaun ba eleisaun prezidensiál. Iha Outubru 2002, Catarina nia la'en-kaben, Señór Rob, rezigna an husi servisu permanente iha governu Austrália nian. No sira na'in-rua deside muda mai iha Dili, Timor-Leste. Catarina servisu ho Peace Corps durante tinan ida hodi hakerek Peace Corps East Timor Tetun Language Manual. To'o agora, livru ne'e ema estranjeiru barak uza nafatin hodi aprende Tetun. Iha Fevereiru 2004, Catarina hahú servisu iha Dili Institute of Technology, nu'udar koordenadór língua. Iha tempu ne'ebá, ha'u asume kargu nu'udar reitór DIT, no profesór rezidente úniku ne'ebé doutoradu. Ha'u haksolok tebes simu mana Catarina, doutorada ida tan iha Dili Institute of Technology, no hamutuk ho kolega sira seluk, ami konsebe no harii DIT husi zero. Husi tempu ne'ebá, nia lidera Sentru Estudu Língua, ne'ebé agora iha departamentu haat, ida-idak inovativu iha kontestu Timor-Leste. Iha departamentu Tetun rua, ida fó kursu intensivu ba estranjeiru sira, husi nivel báziku to'o avansadu. Mestre sira iha sentru língua ne'e fó ona formasaun ba ema 2600, husi nasaun 82. Departamentu ida seluk hanorin estudante de'it kona-ba oinsá uza Tetun iha kontestu edukasaun no servisu. Dosente sira, hamutuk ho Catarina, hakerek ona manuál Tetun tolu. Departamentu Portugés mós hakerek ona manuál rua. Departamentu Inglés úniku, tanba hanorin inglés intensivu durante tinan tomak ba estudante foun hotu-hotu. Aleinde tau matan ba departamentu haat ne'e, Catarina mós fó tempu sorin balun hodi lidera tradusaun Novu Testamentu ba Tetun Dili loroloron nian ne'ebé remata ona. Iha área peskiza no publikasaun, Catarina haree liuliu ba Tetun, inklui gramátika, mudansa língua, kontaktu língua, disionáriu ho glosáriu, hanorin lian Tetun ho tradusaun. Peskiza ho publikasaun ne'e barak halo hamutuk ho Profesór John Hajek, husi The University of Melbourne, ho Señora Olinda Lucas, no mós kolega oioin iha DIT laran. Nia mós fasilita dosente língua balun hodi halo peskiza rasik, to'o sira mós aprezenta rezultadu peskiza iha konferénsia internasionál sira. Catarina nia publikasaun prinsipál maka disionáriu no glosáriu haat, livru gramátika Tetun Terik ho Tetun Dili haat, manuál ba estudante universitáriu tolu, no manuál Tetun ba estranjeiru rua. Iha mós artigu 12 kona-ba linguístika iha jornál internasionál ka iha livru. Artigu 12 iha nivel nasionál, ho artigu rua kona-ba konsulta populár ho turizmu aventura. Kona-ba turizmu aventura ne'e, hobi ida ba Catarina ho nia la'en-kaben Rob. Sira hein bisikleta ba munisípiu hotu-hotu, gosta nanin hodi haree foho no tasi nia furak. No baibain, sira promove hodi lori maluk sira husi rai-liur, hodi bele mai hale'u Timor, hodi nune'e sira-nia laran mós bele monu ba rai furak ida-ne'e. Nu'udar parte prosesu avaliasaun ba promosaun profesoriál, peritu linguístiku internasionál na'in-tolu no nasionál ida, hotu-hotu líderes no koñesidu nu'udar linguístikus iha kampu kandidatura ida-ne'e nian. Sira mak sai external reviewers, hodi halo avaliasaun ba nia traballu akadémiku. Sira avalia dezempeñu akadémiku Doutora Catarina nian iha área peskiza no traballu kriativu orijinál. Sira tuir kritérius elejibilidade no atribuisaun ne'ebé ezije kandidatu tenke hatudu dezempeñu meritóriu no exelénsia iha área importante tolu, mak ensinu, investigasaun sientífika ka traballu kriativu no servisus komunitárius. Exelénsias, ho nomeasaun definitiva ba kategoria profisionál, rejime karreira dosente universitáriu ne'ebé aas liu ne'e, profesór katedrátiku, ho rejime tempu integrál, loke ona dalan no dezafia DIT nu'udar instituisaun akadémiku iha ensinu superiór, atu hahú loke konkursu ba nomeasaun funsaun profesoriadu, tuir ezijénsias rejime karreira dosente universitáriu nian, iha área espesializada sira no kursu sira ne'ebé DIT iha. Nu'udar prátika internasionál iha universidade mundu tomak nian, depois de doutoramentu, profesór ida bele hetan títulu ida husi títulu tolu, nomeadamente profesór asistente, profesór asosiadu ho profesór katedrátiku. Profesór doutoradu hahú inisialmente nia karreira dosente nu'udar profesór asistente. Iha Portugal sira bolu profesór auxiliár. Hafoin liu tilan 5 ka 6 ho servisu maka'as, bele hetan promosaun ba profesór asosiadu, ka associate professor. Husi profesór asosiadu, depois de ensinu no investigasaun sientífika iha pozisaun ne'e no servisu kle'an ba períodu tinan 5 ka 6, doutoradu ida bele hetan promosaun ba profesór katedrátiku, ne'ebé iha Brazíl sira bolu profesór titulár. Promosaun ba postu aas liu iha mundu akadémiku ne'e rekere susesu sustentadu iha ensinu, investigasaun sientífika no servisus komunitárius, ne'ebé sujeitu ba avaliasaun no revizaun husi pares, ne'ebé konta ho partisipasaun revizór esternál ka internasionál, hanesan doutora Catarina nia kazu. Tan ne'e, kargu profesór katedrátiku ne'e pozisaun ida ne'ebé aas liu no prestijiozu liu iha mundu akadémiku. Husi sorin seluk, depois de graduasaun mestradu dahuluk nian ohin, Dili Institute of Technology mós prepara an hela atu embarka daudaun iha projetu boot no ambisiozu ida, hodi hahú programa doutoramentu iha futuru prósimu. Ba ne'e, exelénsia iha ensinu no investigasaun sientífika esensiál tebes, no ezije korpu dosente ne'ebé formadu husi profesores doutoradus, atu hatudu sira-nia konkistas akadémikas, hodi eventualmente bele preenxe kandidatura ba kategoria profisionál sira ne'ebé ohin ha'u temi, tuir ezijénsia rejime karreira dosente universitáriu nian. Profesór sira la'ós de'it tenke dezenvolve perfíl nasionál no internasionál nu'udar espesialistas iha sira ida-idak nia área, sira mós tenke presta servisus ba universidade no ba profisaun. Iha ne'ebé, profesora doutora katedrátiku ida tenke fornese lideransa esensiál iha governansa korpu dosente nian no governansa kompartillada iha sira-nia organizasoens profisionais. Dili Institute of Technology, enkuantu instituisaun akadémika ensinu superiór, ne'ebé insentiva, apoia no estimula ensinu, investigasaun sientífika no estensaun, bainhira konsede títulu profesór katedrátiku, la'ós de'it tanba rekoñesimentu justu ba profesora doutora Catarina Williams van Klinken, maibé mós nu'udar forma atu konvida sira barak liután atu la'o tuir, hodi nune'e naroman matenek nian bele rekompensa sira iha jornada finál to'o eskalaun aas liu, karreira dosente universitária ka profesór katedrátiku. Ne'e halo ha'u hanoin kedas buat ne'ebé ohin amu lulik lee liu, no iha livru Provérbios ne'ebé dehan: Sabedoria no koñesimentu halibur rikusoin wa'in tebes ba sira ne'ebé hakuak matenek. Loroloron ita tenke iha ambisaun atu aprende buat ruma tan no aprende nafatin. Pozisionamentu intelektuál no profisionál ida-ne'e iha sintonia totál ho sentidu kle'an liu universidade nia knaar iha sosiedade, mak dezenvolvimentu kapitál umanu, kriasaun kapitál intelektuál no kontribuisaun ativa ba progresu sosiedade nian. Atu ezemplu, mana Catarina nian, agora profesora doutora, profesora katedrátika, serve nu'udar inspirasaun ba akadémiku hotu-hotu, espesialmente sira ne'ebé servisu iha DIT, ba konstrusaun futuru mellór ba sira-nia an, ba institutu, no ba sosiedade tomak. Magnífiku reitór, señoras no señór sira. Loron ohin sai duni motivu haksolok ba profesora katedrátika Catarina Williams van Klinken ho nia família, ba Dili Institute of Technology, ba ita hotu, inklui mane ho feto sira hotu ne'ebé servisu ho profesora Catarina, ba sira hotu nia jenerozidade ne'ebé sai instrumentál hodi tulun nia to'o iha pontu kulminante ida-ne'e. Tan ne'e, señora no señór sira, ho onra no priviléjiu boot ha'u aprezenta Catarina Williams van Klinken, profesora katedrátika. Muito obrigado. Leitura despaxu reitór kona-ba promosaun profesór katedrátiku iha Dili Institute of Technology, husi Pró-Reitór Planu no Kooperasaun Esterna, Señór Justino da Silva. Despaxu Reitór Dili Institute of Technology, númeru 18/R-DIT/10/2020. Kona-ba promosaun profesoriál ba Catarina Williams van Klinken, PhD. Konsidera katak, atu hasa'e kualidade ensinu superiór liuhusi kapasitasaun dosente nian, hanesan investimentu rekursu umanu hodi asegura kualidade iha ensinu, investigasaun sientífika no servisu komunitáriu. Ministériu Edukasaun hahú hala'o polítika rejime karreira ba dosente universitáriu sira no instituisaun ensinu superiór sira iha Timor-Leste. Hodi asegura ninia andamentu ho di'ak, polítika rejime karreira ba universitáriu no mós institutu ensinu superiór hatuur iha Dekretu-Lei númeru 7/2012 no Dekretu-Lei númeru 3/2014, kona-ba alterasaun primeiru Dekretu-Lei númeru 7/2012, kona-ba Estatutu Karreira Dosente Universitáriu no Diploma Ministeriál númeru 33/ME/2014, kona-ba prosede aprovasaun manuál sertifikasaun dosente universitáriu, SEDU. Ministériu Edukasaun liuhusi Diresaun SEDU halo ona sosializasaun no pilotu ba implementasaun rejime karreira dosente universitáriu. DIT nu'udar institutu ensinu superiór privadu ne'ebé sai modelu ba prosesu rejime karreira dosente liuhusi prosesu omologasaun. Iha tinan 2016, Diresaun SEDU Ministériu Edukasaun hala'o sosializasaun iha DIT. Iha tinan 2016, Reitór DIT estabelese gabinete SEDU iha DIT hodi prepara no verifika dosente sira-nia dadus. Rezultadu avaliasaun no verifikasaun dadus dosente nian entrega husi gabinete SEDU ba Reitór DIT iha loron 29 fulan Abríl tinan 2016. Dadus sira-ne'e hato'o ona ba iha Ministériu da Edukasaun. Iha tinan 2016, estabelese painel internál hodi hala'o primeira avaliasaun. Painel internál ne'e kompostu husi Profesór Doutór Aurélio Guterres husi UNTL, Profesór Doutór Manuel Florence Von husi DIT, Profesór Doutór Álvaro Menezes Amaral husi DIT. Iha fulan Marsu tinan 2019, Gabinete Sedu DIT estabelese ekipa tékniku hodi rekolla dokumentus no halo kontajen kréditu tuir prosedimentu manuál Sedu nian. Ekipa tékniku konsiste husi Profesora Doutora Teresa Freitas Belo, husi DIT. Profesór Doutór